Hai guys, berjumpa lagi dengan saya Dirgalazo. Kali ini kita mau unboxing Enderman. Betul, ini sudah malam. Kita unboxing Enderman sekarang. Kita mau senjatanya ada 3 tadi. Ada 3. Lihat, ada 3. Yang satunya saya udah pasang. Yang ini belum saya pasang. Kita unboxing dulu punya. Tapi aku udah punya yang baru. Tapi yang ini. Dan biasanya saya pakai dulu. Ya guys, sudah ya guys. Ini saya mau tidur, tapi saya gak ngantuk. Ya guys, clipper ini. Sekarang aku gak ngantuk. Sekarang saya mulai ya belinannya. Agar gitu bagus ya guys. Tahu ambisinya bagus guys. Tapi saya agak sibuk gitu ya. Saya itu lagi sibuk guys. Bisa berdiri juga guys. Ini kita udah beli ini di Shopee, di Shopee. Tapi papa saya gak mau. Tapi nanti gitu guys. Apa saya ngantuk ya? Udah guys, kali ini sudah. Sudah ya guys. Ini net dilepas ininya akan menjadi laba-laba gitu ya.